imam i privilegiju i zadovoljstvo da razgovaram sa čovekom kome sam zahvalan kao prijatelj, jer mu se našao nekoliko puta u nevolji, onda kada se obično svi razbeže. I time pokazao i svoj karakter i svoju prirodu i čvrstinu svog prijateljstva. Tako da će ovo biti razgovor dvojice prijatelja. A opet, s druge strane, imam priliku da razgovaram i sa čovekom koji itekako ima šta da mi kaže i odgovori na mnogobrojna moja pitanja, posebno što sada uvodimo kao neku novu formu 4 razgovora mesečno, od po pola sata, koji neće biti predugi, i u kojima ćemo svaki put obraditi jedan aspekt svega onoga o čemu je moguće razgovarati sa Markom Tanaskovićem. Čovek koji je u 19. godini sa svojih putovanja iz inostranstva rešio da se vrati u Srbiju uoči bombardovanja, umesto da ode u elitni američki univerzitet, da tamo studira političke nauke, međunarodne odnose, zajedno sa svojim prijateljima sa kojima je pre toga bio u srednjoj školi, u Rimu, pre toga u Turskoj. Je čovek koji već samim tim zaslužuje svoje poštovanje, a njegov način života, odnosa prema javnosti i neka samozatajna, skoro isposnička opcija u kojoj se traga za smislom, a ne za uspehom, i u kome se na delu potvrđuje to da je svaki dan podjednako važan, upravo zbog toga što ne tražimo neki najvažniji, najbolji, najznačajniji trenutak u životu, već svaki trenutak proživljavamo i kao deo sopstvene porodice, i kao deo svoje nacije, i kao deo zabrinutog čovečanstva za onim što će tek nastupiti. Vaš i moj gost, Marko Tanasković, prijatelj, intelektualac, pisac. To ćete sve videti i čuti, pa da krenemo sa, recimo, pitanjem prvi dani i sam početak onoga što će kasnije postati Marko Tanasković. Kao prvo ti se zahvalim na pozivu u srpski svet, tvoj ovde, ovu tvrđavu koju si napravio, tvrđavu smisla koju svakodnevno, odnosno sve nove klipove pratim na YouTube-u, zato mi je posebna čast da dođem ovde. A što se mene tiče, pa prvi dan, ja sam rođen u septembru 1979. Malo pre Titove smrti, znači zahvatio sam, bili smo savremenici jedno kratko vreme i tu ima jedna anegdota da sam se ja prevrnuo s kreveta baš kad je javljeno da je Tito umro, da su svi ukućeni bili zauzeti tom monumentalnom vešću, a ja sam se prevrnuo s kreveta, niko me nije pazio. Šta reći, pa odrastao sam bio na Dorćolu, rođen sam na Dorćolu, posle smo se preselili na Vračar, živeo sam na Vračaru, to su 80. godine. One zlatne... Ti si unutar kruga dvojke. Ja sam čitavog života unutar tog omraženog kruga dvojke. Rođen sam, znači, na Dorćolu, prešli smo pred moje školovanje na Vračar i tamo sam išao u elitnu, a sada ozloglašenu školu Vladislav Ribnikar. Koji moj sin Vuk. Da, i kao kasnije i moje sestre, i mislim, to je, porodično smo vezani za tu školu, zato nam je sve to tako teško i palo. Posle sam upisao filološku gimnaziju u koju sam išao samo pola godine, jer smo onda porodično otputovali u Tursku, pošto je moj otac postao ambasador tada SR Jugoslavije u Turskoj. Tvoj otac je Darko Tanasković, doktor, profesor, poliglota, orijentalista pre svega i diplomata. Vrhunski diplomata i čovek koji tekako dobro zna šta je patriotizam, bez obzira na to što je dobar deo života proveo u inostranstvu i u stranim jezicima. Jeste, pa eto, ako nešto patriotsko u meni ima, to sve sam pokupio kod kuće. Ono što kaže Momo Kapor, da je to u stvari kućno vaspitanje, ono što te baba nauči, i mene je baba, moja Mica, to me naučila ljubavi prema zemlji, narodu i
kulturi i tradiciji, tako da... I Marko je doputovao u Tursku. I to je bila 95. godina, početak 95. godine, znači na najgore moguće vreme da se dođe u Tursku kao Srbin, verovatno. A pored toga u američku školu, jer nije bilo druge mogućnosti zbog jezika, upisao sam američku školu i to američku školu koja je škola, vojna američka škola, znači škola američkog ministarstva odbrane. Pošto u Turskoj ima 3 velike baze, ima ona najveća Incirlik, ima baza u Izmiru, ima baza u Ankari. Ta baza u Ankari nekada je bila isto ogromna, kasnije po sporazumima sa turskom vladom je smanjivana, ali ostao taj jedan kontingent američke vojske tamo i tamo postoji škola i postoji jedan čitav kompleks u okviru koga vi kao da živite u maloj Americi. Znači tu postoji i američke prodavnice, američki bioskopi, i teretane, i sala za fizičko, i bazen. A ko ide u tu školu? Ko je išao u tu školu? Ko ste bili drugovi? Pa sad, u tu školu generalno idu deca zaposlenih u Ministarstvu odbrane, odnosno vojna lica. Ali pošto je škola smanjena, odnosno prisustvo američke vojske smanjeno, onda su u tu školu primali i decu diplomata. Tako da je moje društvo bilo vrlo raznovrsno. Znači, tu su bili od dece tih američkih vojnika do dece ambasadora. Moj najbolji prijatelj, na primjer, je bio sin ambasadora Egipta, egipatskog ambasadora. Drugi najbolji prijatelj mi je bio sin žene koja je bila zamjenik, odnosno drugi čovek tajlandske ambasade. Tako da ja sam otišao tamo i uglavnom sam se družio sa zemljama trećeg sveta. Nekako sam se s njima najlakše našao na nekoj talasnoj dužini. I kako su tebe dočekali tamo i kako si ti dočekao sve to na što si naišao? Pa za mene je to bio jedan neverovatan civilizacijski šok, jer mi u Beogradu smo živjeli vrlo skromno, znači najgore vreme, inflacija, 93. 94. I onda tamo kad sam došao, to je prvo taj kompleks, ta rezidencija je velelepna. To je kopija u stvari Belog dvora. Znači ta rezidencija ambasadora izgleda čak je možda i veća od Belog dvora, zato što kada je Ataturk prebacio ambasadu iz Istanbula u Ankaru, još to je bilo vreme Karađorđevića, mi smo pristali, među prvim zemljama smo mi pristali, odnosno Kraljevina Jugoslavije je pristala da prebaci ambasadu iz Istanbula u Ankaru i dobili smo zbog toga najbolje mesto, dobili smo ogromnu zemlju i tu je napravljen jedan fantastičan kompleks koji ima i bazen. On je ostao Srbiji? Više nije, zato što umeđu vremenu je podeljena ali kad sam ja bio, je bio čitav taj kompleks i ambasada i pomoćna zgrada i ta rezidencija koja je velelepna. Ljudi kad su dolazili nisu mogli da veruju da kao da živite u dvorcu. To je bio jedan šok za mene. Umeđu vremenu je to podeljeno i mislim da je nama ostala ta rezidencija, ali da je ambasada i to gore, da je to Bosni i Hercegovini pripalo. Ali nisam siguran tačno. Tako da... I kad si rekao Marko Tanasković iz Beograda, ovim svojim drugarima, tada još uvek nepoznatima... Dosta predrasuda je bilo, moram priznati. Tad je ona satanizacija medijska je bila u punom naletu i ja sam imao i sa profesorima svojim stalno rasprave, naročito sa jednim profesorom koji mi je bio profesor istorije. A inače, mislim, vidio sam koliko oni znaju istoriju uopšte. A taj profesor je bio Amerikanac, Turčin? Amerikanac, da, bio je Amerikanac italijanskog porekla, Paul Generelli se zvao i on je bio mlad dosta, on je imao tad nekih 35 godina, mi smo imali 17-18, tako da bili smo prilično ovako bliski i on je nego jedan neposredni odnos u komunikaciji uopšte i s njim sam često imao svađe baš oko onog što se dešavalo tad i u Bosni i nekako pre toga dok sam bio u Srbiji uopšte mi politika nije zanimala, niti mogu reći da sam bio nešto naročito rodoljubivo orijentisan, prosto nisam razmišljao o tim stvarima. Tamo kad sam otišao, onda sam se našao u potpunoj drugoj poziciji. Možeš da braniš poziciju zemlje iz koje si došao. Ja sam morao da budem ambasador tog mog naroda i moje zemlje u nezamislivo teškim okolnostima. I tad stvarno o Turcima mogu sve najlepše da kažem, ovako ljudski odnos, šta čovjek može da doživi od njih. Ali vreme je bilo jako nezgodno.
to je bilo vreme Srebrenice, nama su dolazili, donosili crni flor na ambasadu, stavljali, bile su i pretnje, bile baš nezgodno vreme što se toga tiče, tako da to je bio neki ubrzani kurs tamo patriotskog osvešćivanja i odrastanja u toj Turskoj i uopšte i u toj američkoj školi, uopšte neko iznutra sam spoznao kako taj američki mozak funkcioniše i kako taj njihov sistem funkcioniše. Kako funkcioniše? Pa, ima onaj citat Slobodana Miloševića, ako je stvarno, njemu se pripisuje, a ne znam da li on stvarno to rekao, da iza tog lažnog američkog osmeha se krije nešto satanističko. Ja sam još tada tamo uvideo da nešto tu nije normalno. Znači da oni jesu svi onako ljubazni, nasmejani uvek sa vama. Sve je onako... Polite, jako učtivo i sve, ali vi osjećate neki nedostatak ljudskosti, osjećate neki nedostatak, neku hladnoću duboko iznutra da probija kod njih. I mene, naročito je Malaparte, o tome je fantastično pisao u romanu Koža, kada opisuje one kao dobroćudne Amerikance koji dolaze i kako oni za svega nekoliko sekundi od dobrih, porodičnih, vrlih hrišćana i naivnih momaka postaju razulareni orgijaši koji kupuju devojčice od njihovih majki i tako da nekako imam utisak da sam tamo ispoznao to kakvi oni jesu stvarno. A kako su Turci tog islamskog odnosa koji nije bio isti kao u vreme Ataturka, nego je postao mnogo više blizak veri i šerijatu. Kako su oni napravili sklad između toga i NATO-a, Amerike, sekularnih vrednosti? Kako su oni, bar to što si ti mogao da osjetiš, kako su oni čuvali ono što im je najdragocenije, što im je važnije i od političkog uspeha i od ekonomskih, ne znam, dostignuća, da sačuvaju, da istovremeno uspeju da srede da njihova obala bude turistički interesantna za ceo svet i da imaju te odnose kao možda centralna zemlja Evroazije u tom trenutku. Kako taj spoj izgleda u praksi? Turci su velika nacija, to ne smemo zaboraviti. Oni stvarno jesu velika nacija i oni imaju tu imperijalnu svest i dan danas. I veliki su nacionalisti. Znači, vi u Turskoj, ja sam bio šokiran, znači svuda su turske zastave, kad je neki praznik, kad igra turska reprezentacija, nešto, bukvalno sve kuće su ukrašene turskom zastavom. I meni jedan Turčin rekao, ja sam pre svega, prvo sam Turčin, pa sam musliman, pa sam na kraju čovek. Znači, kod njih tim redom prioriteta stvari idu. S druge strane, i tad se osjećalo u Turskoj ta jedna tenzija i borba je bila vrlo aktivna tad za dušu Turske. Jer i Turska se menjala od Ataturka i slabila je uloga vojske. Vojska se tamo smatra za čuvar tog sekularizma i tog Ataturkog poretka, a islamisti su bili u naletu. Tada se pojavio onaj Erbakan, on je bio neka prethodnica Erdogana. Erdogan je tad bio njegov gradonačelnik Istanbula. Znači, osjećala se stalno borba između islamista i tih sekularnih snaga. Da. A s druge strane, i što se tiče Amerikanaca, i tu odnos nikada nije bio onako da teče med i mleko. Ja se sećam, baš za vreme dok su mi tamo bili, da su oni svoju ambasadu iseljavali, zato što su procenili da nije bezbednosno dovoljno zaštićena i napravili su, ja nikad to nisam vidio, oni su napravili ambasadu pod zemljom. Znači, njihova ambasada u Ankari je jedna od najzaštićenijih bilo gde u svetu. I to u vreme kad su oni imali... Američka ambasada. Da, znači, napravili su takvu ambasadu u vreme kad su imali najbolje moguće odnose sa Turskom, koja je tada učestvovala sa Izraelom u vojnim manevrima u okviru NATO-a. Znači, bila je 100% na toj evroatlantskoj strani. Mogu da zamislim danas kako je, jer svašta se tu među vremena izdešavalo. Turska je odbila bila da učestvuje u napadu na Irak, kasnije i sve ovo što se dešavalo sa Erdoganom, pokušaj državnog udara, koje on pripisao Amerikancima i njegovom nekadašnjem saradniku, koga Amerikanci dan danas čuvaju, tako da svašta se izdešavalo i Turska je velika zemlja i Turska uvek strateški gleda svoj interes. Ali ti mladi turski intelektualci, ponekog si sigurno sreo iz diplomatskih krugova
I to, da li su oni s polja Evropljani, a iznutra nešto sasvim drugo, ili kako je to izgledalo? Jesu oni ti s kojima sam ja imao kontakte, koji su živeli u tim kvartovima gde sam se ja kretao i gde su ambasade u krajnjem slučaju. U njihovom krugu dvojke? Da, neki od njih su išli u školu sa mnom, znači bilo je i turske dece koji su iz nekog razloga, deca političara, neki diplomata su upisivali svoju decu u američku školu. Oni su vrlo ovako westernizovani, znači u svom oblačenju, govoru, afinitetima, ali oni ostaju Turci. Znači oni kada prime taj zapadni uticaj, taj turska komponenta kod njih se nikada ne dovodi u pitanje. I to je mene uvek fasciniralo, ali mislim da je to odraz te veličine njihove nacije i te imperijalne svesti koje oni nose u sebi. Znači oni mogu da se razlikuju, ali oko tog nekog turskog interesa se oni uglavnom uvek slože. Doduše tamo ima i Kurda, to je isto stalno bila neka pretnja nasiljem, taj PKK, onda imaju ti Aleviti, u stvari kao Šiti, koji isto su uglavnom u levim strankama, koji isto deluju teroristički, tako da... Si upoznao nekog Kurda? Jesam, imao sam drugara Nasera, Kurd, s kojim dan danas komuniciram, koji je sad profesor, i on inače iranski Kurd, koji je živeo u Turskoj, a sad živi u Teheranu, s njim sam isto na vezi. I tako, imam vrlo zanimljive kontakte iz tog doba. A kako je, opet imaš posredne iskustva, ali imaš iskustva, kako u svemu tome se snalazio, kretao, boravio tvoj otac, jer je profesor Darko Tanasković stručnjak i za arapsku književnost i univerzitetski profesor, i za islam, i za ono što će kasnije objavljivati u svojim knjigama o neoosmanizmu. Kako on, koji je duboko bio u tome, čak više nego većina njihovih pripadnika kulturne i intelektualne elite, suštinski, a opet je tu bio da brani interese Srbije i da pretrpi sve te udarce koji su mu padali po toj logici napada na Jugoslaviju. Kako se on u toj čudnoj ulozi snalazio, jer on je bio više u islamu i bolje ga poznao od onih koji su ga kritikovali, a opet je branio Srbiju na onaj svoj odmereni, specijalni način na koji samo on ume to da radi. Pa nije mu bilo lako. Mislim, nije mu bilo lako iz razloga što je to bilo prvo njegovo diplomatsko imenovanje. On nije pre toga nikada radio u diplomatiji. Kako je uža došlo do toga da on uđe u diplomatiju? Pa mislim da su tada ljudi koji su vodili državu procenili da je Turska strateški važna tačka i da moraju da pošalju najboljeg mogućeg čoveka, stručnjaka za to. I ponudili su mu i on je prihvatio jedno. Ali mislim, nije bilo lako jer on nije imao tad iskustvo koje ima danas, naravno. Imao je znanje, znači Turci, ja sam prisutovao kad Turci kažu pa vi bolje znate turski od nas, bolje poznajete islam od nas, znači on je mogao s njima da razgovara potpuno kao jedan od njih, mogao je da razume njihove argumente i mogao je da razume njihov način razmišljanja, taj i turkistički i islamistički, mislim da kažemo, ali opet on je imao zadatak i dužnost da brani našu poziciju, to nije bilo lako. Naravno mu nije bilo lako kad je bilo bombardovanje 99. jer on je bio tamo, a ja sam bio sam u Beogradu i onda znam da je morao celu noć sa mnom nešto razgovarati telefonom, odzvanja sve, čuju oni kako odzvanja od detonacije i sve, a onda ujutru mora da ide u tursko ministarstvo i da tamo neku notu ulaže, da ulaže protest, ali on kaže da su Turci ipak bili korektni i da su i oni čak pokazali razumevanje za to što se nama dešava, baš iz te neke pozicije nekog diskretnog otpora toj američkoj hegemoniji, da oni jesu u tome učestvovali, što je apsolutno logično imajući u vidu njihov odnosi prema bosanskim muslimanima i prema Albancima, njihovu vezu još iz vremena Osmanskog carstva, a u krajnjem slučaju prema nama, ali da su uvek bili profesionalni, da nisu dozvolili da se to, da bude gore nego što mora da bude taj odnos. I kako si ti iz Ankare završio ponovo u Beogradu, umesto na univerzitetu gde si mogao da odeš? Pa je, zato što sam ja želeo da se vratim u Beogradu po svaku cenu i imao sam ponudu na stolu za stipendiju, imao sam i neke nagrade silne, neku stipendiju Bill Clinton, mislim.
možete misliti u to vreme, 98. dobijem Bill Clinton neku nagradu i stipendiju, imao sam ponudu da idem na Georgetown univerzitet koji je u toj sferi međunarodnih odnosa i međunarodnog prava jedan od najboljih u Americi, ali ni sekunda nisam razmišljao o tome da to prihvatim. Meni je bio cilj samo što pre da se vratim u Srbiju, da budem svojim društvom, da govorim moj jezik, da prolazim ovim ulicama, da podelim sudbinu svog naroda. I to je 98. kad sam se ja vratio, tad već, kad sam ja krenuo na fakultet, upisao sam pravni fakultet, u oktobru 98. je baš, kad je počeo meni fakultet, tad je bilo aktualna priča da će biti bombardovanje, prvi put. I tad je meni otac ponudio da se vratim tamo, da budem s njima, ali to neko meni ne pada na pamet. A kako izgledao taj sad ponovni susret sa Beogradom u tih, to jeste vremenski ne tako dugo razdoblje, ali se mnogo šta desilo umeđu vremena i ti si se promenio i tvoj odnos i prema nacionalnom i kulturnom identitetu i prema ozbiljnosti u kojoj živimo je drugačiji sigurno bio nego onda kad si otišao s Dorćola u Ankaru. Velike razlike kad negde odete s 15, vratite se 19, vi ste odrastao čovjek, manje više. Pa meni je bio medeni mesec, moram priznati, bez obzira na sve ove... Taj povratak. Da, taj povratak je meni bio medeni mesec koji je trajao 10 godina, mislim, praktično nisam se pokajao, niti sam ikada razmišljao šta bi bilo kad bi bilo da sam otišao, meni je bilo super. Naravno, objektivne okolnosti, sve što se dešavalo je poznato, mislim. A Darko je tamo bio i ambasador u Azerbejdžanu, paralelno je obuhvatio i taj evroazijski jezičak. Jesi možda putovao tamo ili... Nisam. Da, ili kakva su tvoje bile iskustva? On je, mislim, 2 puta sam otišao, jednom da preda akreditive, jednom u nekom zadatak ima neki, tako da nije bilo ni prilike. Njemu je to bilo jako zanimljivo i upoznao. On je pričao o tome isto. Darko je baš neka vrsta specijalca našeg, samo intelektualnog specijalca. Ja znam u ime crkve šta je sve on obavljao po svetu. Dobro, ja to manje znam, ali ovo znam da je... To ćemo ostaviti za razgovor sa njim. Sa njim, pa da, bolje. Znam da je upoznao generala Alijeva, mislim, koji je isto, kaže da ga je impresionirao kao ličnost, general KGB-a, mislim, jedna od najzanimljivih figura tog... Zagonetni, diskretni heroj. Koji je otac ovog Alijeva danas, koji je tamo su sve dinastije, kao i u Čečeni, Kadirovi i ostalo, tamo to, u tom svetu tako ide. I kako se privikao na taj život diplomate, ambasadora, jer sve je drugačije nego dok je bio profesor na fakultetu ovde u Beogradu pre toga? Pa on je takav čovek, on se lako privikne na sve, mislim da njemu to nikakav luksuz, ništa. Oficirsko dete. Jeste, oficirsko dete i on je tako i u porodici odrastao da nema tu mnogo prostora za neko razmaženost i izvoljevanje. On se vrlo lako prilagodi na bolje okolnosti, naravno svako se prilagodi na bolje, ali on se lako prilagođava i na lošije. Kako si ti uspeo da ne budeš profesor na fakultetu, znalac 17 ili ko zna koliko jezika, zadubljen u knjige, a u prisustvu oca i te njegove strogosti, kako si ti uspeo da se odbraniš od toga? Pa, zato što nisam imao ambicije tolike, a ovo ruku na srce nisam ni vredan toliko kao on, daleko, ni približno nisam vredan kao on, to priznajem, tako da... To ćemo ostaviti, da. Ja sam neki svoj put sledio i zadovoljno. Slušalci, gledalci, čitaoci kažu. Želju da se poredim s njim, niti da... I sad ćemo da započnemo jednu temu koja zaista zaslužuje, mislim, čitav jedan segment, a to je Italija. Kako se sad i u kom trenutku, na koji način ti sad nalaziš u Italiji, gde je Darko postao ambasador u Vatikanu, i on je uvijek ambasador raznih zemalja, pošto, mislim, iste zemlje, ali ona menja svoje oblike, pa onda on... Prvo je bila Jugoslavija, pa je bila Srbija i Crna Gora, pa nekada je bila samo Srbija. Jeste, tako da je on to u Parizu, UNESCO. Da, ne, u Rimu je na kraju se vratio 2008. Tad je već bila Srbija. Da. Otišao je kao ambasador... Ista kuća, promenjena adresa. Da, otišao je kao ambasador Jugoslavije, pa je umeđu vremenu postao ambasador... Jesi odmah otišao sa njim kada je... Ne, ja nisam, ja sam ostao i studirao, ja sam odlazio periodično u Rim, kod njih i provodio po nekoliko meseci. I čini mi se da je to uticalo na tebe zaista onako... Pa, ima ona izreka, magarac u Beč, magarac iz Beča, mislim da i magarac ako ode u Rim,
da će se makar malo manje biti magarac kad se vrati. Mene je Rim kao grad opčinio, mislim, potpuno, i naš zajednički, tamo sam upoznao našeg zajedničkog prijatelja Dragoša Kalajića, koji je tad bio u Rimu. I uopšte, taj osjećaj tog središta sveta koje je, milenijum, hiljadama godina unazad, to ostavlja neki trag, uopšte, na čoveka i ta količina lepog s kojim se čovek suoči tamo kad dođe, ta jedna šetnja kroz ulice Rima, doživite onaj Stendhalov sindrom, znači ona količina lepote da čovjek prosto ne može da stvari to koliko neki šok vas udari. Ja sam čitao, mislim da je otprilike polovina svetske kulturne baštine u Italiji, čitavog sveta, polovina se nalazi u Italiji, a od te polovina je u Rimu, što znači da praktično četvrtina onog najvrednijeg iz kulture se nalazi u Rimu. Tamo svaka crkva... I to ne najmanje važna četvrtina. Ne, svakako ne najmanje važna. Znači, svaka crkva u koju uđete, mala neka crkva može da ima Karavađovo platno, Đotovo, znači, nevjerovatno. I ti razne dimenzije, razna lica Rima. Recimo, ja sam čitao čitavu knjigu o boravku velikih Rusa 19. vekovnih i onih iz Srebrnog veka, s početka 20. veka, i njihova fascinacija Rimom, koja potpuno boji to njihovo iskustvo na jedan drugačiji način nego, recimo, iskustvo viktorijanskih Engleza, koji su isto tako pravili od Rima nešto sasvim njihovo, drugačije od svega. Kako izgleda taj doćerski beogradski Rim u varijanti Markove? Kad si se prošetao i šta si ti pohvatao tamo? Voleo sam da lutam tako gradom, neobavezno. Voleo sam i te delove Rima koji nisu toliko sa te kulturno-istorijske tačke značajni, ali su meni bili zanimljivi, taj Trastevere, taj kraj ovako bojemski, gde ima dosta i kriminala i ovako ume da bude nezgodan, meni je bio jako zanimljiv. Imao sam i neke prijatelje tamo s kojima se družio i tako da meni je Rim bio jedno nevjerovatno duhovno iskustvo, pre svega, i stvaralački mi podstakao. Ja sam i u Rimu počeo da pišem svoj roman koji sam napisao 7-8 godina kasnije, ali Rim me kao ideja jedna metafizička me promenio. Je se osjećala u Rimu to da je to poražena zemlja iz 1943. četvrte? Nažalost jeste i to sam pisao u mom romanu, da je to poražavajuće, da Italijani često nisu svesni koliko je njihova kultura velika, a opet oni imaju komplekse ne samo prema Amerikancima, kao onim koji su ih oslobodili od Mussolinija, i od sebe, nego i prema Francuzima, prema Britancima. Oni imaju komplekse strašne, valjda ih smatraju kao neki cigani, kao južni narod. I oni imaju strašne komplekse i italijanske devojke mnogo se ugledaju, na primjer, na crnkinje. Meni je to bilo užasno kad sam vidio koliko italijanske devojke se ne ugledaju na Moniku Bellucci, na Claudiju Cardinale, na Sofiju Loren, znači stvarno imaju primere elegancije i lepote kakve u svetu nema niko, a oni se ugledaju na neke crnkinje, nose vrećaste pantalone, oblače se beže od svog identiteta. Ne šminkaju se gotovo uopšte, znači potpuno beže od svog identiteta i beže od te ideje lepoga. Znači živeti u Rimu, a ići kontra te ideje lepog i nešto što je estetski prijatno za oko, je meni bilo potpuno nerazumljivo. I isto tako ne znaju, oni ne poznaju svoju istoriju, ne poznaju, vi ćete sresti devojku od 15-16 godina, koja, na primjer, živi u jednom kraju Rima, a nikada nije bila na španskim stepenicama, nikada u životu. To je lep prelaz za nastavak našeg razgovora.